mojoj glavi stanuješ. Tu ti je soba i mali balkon skog puca vidik na moje misli najdananije. Ponekad slušaš kako mi zakuca srce ko živi leptir iz kutije. Ja ti otškrinem vrata, iz basamake silaziš u vrt za kog niko ne zna. Na povetarcu leptiš poput slamke. Dok za to vreme, možda, neoprezna stojiš na nekom rubu, ispred zamke. Nekad u mojoj glavi, dok baš skačeš u morsku penu, ispod sunca, gola. Spazim te, kako po kiši preskačeš barice i sva u blatu, do pola žuriš na posao s licem, ko da plačeš. Prolazi dan za danom i sva svota vremena tvog se po dva puta zbira, pa pola oko moga klupka mota. Vidim sa tvog lica punog mira da ne znaš kako živiš dva života. U mojoj glavi stanuješ i tubiš crne i bele hodnike za moje misli. Kako mi bežiš ili me ljubiš? Van tebe druge misli ne postoje. Samo dok spavam, ti se nekud gubiš.